Hello friends, thank you for joining me now. Today I want to share about youth and mental health, which was requested by our esteemed viewer, Iliusapi Nai. Etu dunia te youth aru mental health condition tu bishi bia hoi ase, aru global burden, global disease aru injury ekta hoi jaise, aru bishibhag young people khan 10 to 19 years jawan chukri khan ke etu bimar ulai. According to World Health Organization, half of the mental health conditions start by 14 years of age. World Health Organization para research kuri kena koa toh mental health bimar toh 14 years enika time te bishi ulai, aro bishibhag etu undetected and untreated, ama baba khan para etu detect nokuri kena, treat nokuri kena problem toh bia kuri de enika koise. Most common mental illness young people khan ke ula toh anxiety, mood, attention and behavior disorders, aro etu mental problem thaka para suicide hua laga toh, suicide is the second leading cause of death in young people, especially between ages 15 to 24 years. Ekdam mental problems para suicide kura toh young people khan he bishi hoi ase, aro etu 15 to 24 years majo te bishi hoi thake. Youth with mental illness often engage in acting out behavior or substance use. Bishibhag tai khan olop acting kura nishina manner tu young people khan mental problem thaka khan tu hoi jabo, aro substance use, drugs, alcohol khan, nakhabole bostu khan tai khan bishi khai jai. Last 20, 30 years, last few decades te etu dunia tu bishi change hoise. Kinika kuri kena change hoise koile tu, especially with the invention and development of information technology. To information technology, social media, etu laga revolution aha para young people aro old people sob ke ill effects bishi hoise, hoile bi bishi bhag effect hua toh young people khan ke hoise. Kile mane social media, internet, mobile chola para young people khan karne, aro especially lockdown aha para social interaction nai, aro no physical activities, aro no personal intimacy, enika relationship enika nathaka hoi ja para ill effects bimar khan young people khan ke mental bimar khan bishi ulai jaise. Ajikali young people khan, youth, young people spend quite a lot of time on the internet and social media, aro etu para they are exposed to information implosion, including cyber crimes, cyberbullying and violent video games. Enika cyberbully kura aro violent video games khila para bi mental problem ulai ja bacha khan majo te bishi hoise. The internet is also a source of information and misinformation. Internet para information bi bhal pai, hoile bi aro misinformation bi bishi pai. Misinformation source of which is often most not verified, verified nohua laga, asol na asol nohoi najana laga problem, aro etu para young mind khan bishi harm hoi jai, especially ami khan blue whale laga game ekta huni jaise. Etu blue whale game, it is a recent example of such a harm. Enika laga game, misinformation aro not verified game para young people laga mugos aro mental khai dia laga bishi hoise. Internet use disorder koi kena aro ajikali ekta bimar recognize kuri kena ase. Etu internet aro mobile bishi chula karne, bishi use kura karne bimar ekta internet use disorder koi kena find out kurise, aro etu khan sob karne young people khan bishi effect kurise, aro they need therapeutic intervention. Tai khan etu bimar karne bi counseling lage. Another disorder is called mental and substance use disorder, MSUD koi, mental and substance use disorders. Aro etu about 20 to 25% of the young people suffer from this MSUD. Etu para young people khan hi worldwide te young people khan hi etu laga bimar para dukh pai ase. Aro among various age groups, 10 to 29 years suffer from this MSUD, mental and substance use disorder para bimar hoi thake. Etu kile mental and substance use disorder tu ulaise koina risk factors tu saise koile tu poverty line te thaka khan, dukh, bishi dukh nakhai kena thaka families khan para, aro malnutrition, kha lua bishi nakhai kena 24 hours mobile te boha, social mobile te bohia, pani nakhai kena, bhat nakhai kena malnutrition hui ja para, aro child abuse, bacha time te sexually abuse, nohoile tu mental abuse, ama baba para, ghor manu para, nohoile tu ama baba khan, kunuba ama baba mental problem thakise koile tu etu laga bacha khan, aro family conflict, family te broken families, aro jhagara kuri thaka laga family para ula laga bacha khan, nohoile tu tai khan bishi morom kura thaka ama ekta muri jaise, baba ekta muri jaise koile tu etu laga bacha khan school te aro bosti te neighborhood te bishi bully kura, bishi dhamali kuri kena misa misi te bacha ke bia kuri dia, aro ghor te discipline nai, poor discipline in the family, academic failure, school te fail hoi thaka, nohoile tu exposure to violence. Ekdam violence, manu mura dikhise, marpit kura dikhi te, fight dikhise, enika violence, enika thaka laga, enika background para ula khan laga bacha khan bishi bhag mental and substance use disorder para bimar kuri thake. Etu mental illness issues karne ami khan eni tu nacharibo lage, hoile bi ami khan, we need a well planned strategy lage, and we should raise community awareness, society te, church te, aro newspaper para, nohoile tu media alag alag para etu awareness tu ami khan laga manu karne bi dibole time punchise. Etia tak ami khan bhal para saise koile toh mental health needs khan care kura bishi tu nai, aro ami khan etu karne service bi nai, etu karne awareness bi nai, hoile bi misconception aro stigma olop kiba problem hoise koile hasi dia, nohoile toh thokai dia, nohoile bia kotha koa laga misconception, social stigma toh hoile toh bishi hoi jaise. Etu bhal para treat kura nai koile toh mental disorders para ekta bacha laga, ekta youth laga development, tai khan laga educational attainment, aru tai khan laga their potential to live fulfilling and productive life toh effect hoi jabo, aro youth khan karne future toh nathaka hoi jabo. Youth with mental health disorders pose challenges to parents. Ama baba khan karne etu youth mental problem para bishi dukh dangor hoi jai ase. Etu para family relationship bi bia hoi jai ase. Aro ama baba khan etu mental health problem toh tai khan laga bacha khan karne kinika deal kuribo, kinika help kuribo, etu bi najana laga din ekta ahi jaise. Etu same problem para school te bi disciplinary action lobole bishi ahi jabo, school te bi problem ulai jai ase. Aro if your child is having problem at schools, you must take it very seriously and seek further help. Etu school te bi problem anise, bosti te, locality te, colony te, apuni laga bacha para problem di ase koise koile toh, eni nacharibo lage, etu bishi serious para lobo lage. Aro bacha khan ke ki problem hoi ase, etu parents khan para bishi hunibo lage, and we should take their feelings very seriously. Bacha khan laga feelings, tai khan ki koi, etu bishi serious para hoshiar kuri na hunibo lage aro sabo lage. youth mental disorder, mental problem thaka laga young people khan para ghor te bi, school te bi, community te, colony te, bosti te, aro interpersonal relationship te challenges aro problems bishi di ase, aro enika problems dia tu ami khan sabo lage. Good news ekta ase, mental health disorder, mental problems young people ke ula tu hoile tu etu permanent sickness nohoi. Mental health distress is episodic, not permanent. Ami khan take care kurishe koile tu, ami khan counseling kuri kena saishe koile tu, etu jaldi healing pabole rasta ase. We can successfully navigate the challenges with treatment. Treatment loi jabo lage, professional support bisaribo lage, strong family support lage, social and church support lage, aro prarthana bishi lage. Ami khan etia etu lukai kena chup chup nathaki kena etu awareness bi dibole time punchise. First Peter chapter 5 verse 7 says, "Cast all your anxiety on him because he cares for you." Ami khan kunuba family te young people khan mental health problem thaka khan thakishe koile toh, ami khan etu bishi prarthana kuri kena, mon dukh nokuri kena, Jisu ke loi jabo aru modot kuribo. Philippians 4:6 and 7 also says, "Do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your needs in your minds in Christ Jesus." Apuni khan ki dukh thakile bi thakibi, mon dukh nokuribi, hoile bi apuni khan laga prayer request petition toh prarthana kuri kena apuni khan laga request toh God osor te loi jabi, aro God para ami khan laga problems opor sobse tai laga shanti ami khan laga khyan, ami khan laga mind aro mon te tai laga shanti hali dibo koi ase. Etu para ami khan parents, teachers, church workers and community members, ami khan enika mental issues youth logote bishi ulai jaise, etu para ami khan hoshiar kuribo, check kuribo, community awareness dibo aro modot kuribole sob manu, it is my duty, ami bi kiba tu kuribo paribo, ami bi prarthana tu kuribo dibo paribo, ami bi counseling chutu mutu ekta tu dibole paribo, enika kuri kena young people khan ke help kuribole ami challenge kuri ase. God bless you. Ami young people karne pray kuri dibo. Father, I want to thank you and praise you for all the young people. Ajikali information technology aro social media alag alag use para bacha khan ke mental disorders bishi ulai kena ase. Broken families aro studies problem para bi mental disorders bishi ulai kena ase. Ami khan etu lukai kena chupai kena narakhibo, hoile bi ekjon para ekjon ke prarthana para, counseling para aro professional help aro apuni ke bisara para ami khan etu modot kuribole ami khan sob ke social awareness hali dibi. Aro enika problem thaka laga young people ke apuni healing di dibi. Ama baba khan ke bi mon comfort kuri dibi aro shanti dibi aro wisdom dibi de koi kena Jisur laga naam te ami prarthana kuri ase. Amen. Thank you so much. God bless you all.